Okay, Assalamualaikum. Dalam latihan ini kita akan membuat dimensi bagi objek isometrik yang diberi di sebelah kiri kepada yang menggunakan AutoCAD di sebelah kanan. Jadi sebelum kita mendimensi beberapa perkara perlu kita beri perhatian ataupun kita perlu set. Yang pertama ialah kita kena set dahulu dia punya dimension style. Okay, kemudian kita akan set kita punya layer dimension. Kemudian kita akan set juga kita punya jenis-jenis dimension yang kita hendak hasilkan di sini. Okay. Jadi yang pertama kita akan terus buat ialah kita format dimension style. Kita pergi kepada modify, dan di sini di bawah standard dia ada line, symbol, text, speed, primary unit, alternate unit. Okey. Jadi yang ini sebenarnya kita hanya kepada beberapa keperluan khas saja yang kita set, line, symbol, text. Di sini banyak digunakan, kita gunakan atau kita biasa menukar adalah text. Jadi text style ini biasanya bergantung kepada seseorang, yang biasanya di dalam latihan ini saya akan set kepada Arial. Jadi kita pergi kepada tiga tanda ini, kemudian kita pergi kepada font type. Jadi you cari yang Arial. Jadi yang saya ini telah diset kepada Arial, kita akan dapat. Jadi pergi kepada Arial, dan then kita akan pergi bagi bila you set pada Arial, yang di apply ni akan keluar nanti ya. Jadi di sini dah set siap. Okey. Jadi saya cancel saja, dan okey, kemudian you okey dan you close. Okey, jadi kita dah dapat Arial. Jadi kalau kita lihat kat sini, kita ada layer, kita tekan layer. Okay, kemudian di sini ada beberapa ikon. Yang pertama adalah ikon set layer new. Kemudian yang ini adalah layer untuk frozen layer. Kemudian ini delete, dan ini adalah current layer. Okay, jadi kita set pada new. Jadi kalau kita set pada new, dia akan keluar satu dan kemudian berikan nama. Kemudian contoh sebab saya dah set ini. Kemudian kita bagi contoh. Jadi kita tekan yang layer, kita bagi saja dimension, contohnya dimension 2. Okey, kemudian kita boleh tukar ini kepada magenta atau apa color yang kita hendaklah. Kita tekan kepada ini, jadi kita dapat macam itulah. Jadi kita boleh line weight, kita boleh set kepada 0, biasanya dalam 0.2. Ini hanya akan nampak apabila kita print lukisan kita nanti. Jadi yang dimension yang baru saya buat ni tak perlu saya tutup saja, delete. Okey, saya gunakan dimension yang lama. Okey, jadi kita dapat dari situ. Dan kemudian bila kita nak dimension, sebelum kita dimension, kita akan buat dimension layer ni aktif dengan cara kita pilih ataupun kita pilih dekat sini, jadi dia akan aktif. Jadi kemudian kita akan set kita punya, sekiranya dalam keadaan sebenarnya dalam kita mendimensi, apa yang penting adalah Y dan X, di mana Y dan X di situlah dia akan membina dimensi. Jadi dalam keadaan sekarang, yang boleh kita dimensi adalah dimensi yang ini dengan dimensi ini saja, yang lain tidak boleh. Okey. Jadi contohnya sekarang kita boleh bawa, biasanya kita bawa UCS ke bahagian tepian suatu objek. Jadi kita letak saja di sini. Okey, kita enter. Jadi sekarang dalam keadaan ini adalah Y dan ini ada X. Jadi dia hanya boleh mendimensi dimension yang ini. Okey. Jadi kita buat dimensi linear. Kita ambil endpoint dekat sini, dan kita ambil endpoint dekat bahagian sini, dan kita letak. Biasanya dalam bagi tepian, bagi sesuatu objek ataupun satu dimensi, lain dimensi, jaraknya biasanya daripada tepian objek adalah sejauh lebih kurang adalah 10 mm.
Okey, diikuti dengan 666 seterusnya. Okey, dari sini kita nampak dalam ini adalah yang berterusan dari sini dengan sini. Jadi bentuknya adalah bentuk continue. Jadi dimension continue. Jadi kita ambil yang bahagian endpoint dekat sini. Jadi kita telah dapat kita punya objek ini. Okey, jadi sekarang apa yang kita nak dimensi selepas ini adalah pada permukaan ini. Okey, pada permukaan ini maksudnya di sini mesti perlu menjadi y dan di sini perlu menjadi x. Jadi oleh itu kita bawa kita punya UCS daripada sini ke bahagian tengah. Kemudian UCS kita bawa ke bahagian endpoint dekat sini. Okey, jadi y mesti perlu dari sini perlu jadi y, dari sini perlu jadi x. Jadi kita kena rotate 2 kali. Rotate y apabila x menjadi paksi dan rotate dari sekali x Jadi kita UCS kita rotate x 90. Kemudian UCS juga kita y yang tidak menjadi paksi, okey, jadi negatif 90. UCS y negatif 90. Jadi dia dalam keadaan yang ini Okey, jadi apa yang kita nak dimensi? Okey, kita dimensi yang bahagian sini. Okey, yang ini dengan yang ini. Okey, jadi kita bagi dimension linear. Kita boleh gunakan endpoint dekat sini. Okey, kemudian endpoint dekat bahagian sini. Okey, dimension linear, endpoint di sini dan endpoint di sini. Jadi kita dapat lebih kurang macam kedudukan di situ. Okey, 55. Okey, jadi sekarang kita dimension dengan pada muka yang sama adalah radius ini. Jadi kita ambil dimension radius, tunjuk saja garisan berkenaan bulatan berkenaan. Jadi kita dapat kita dapat yang tu. Sekarang kita nak mendimensi pada satah yang sebelah atas. Jadi yang ini mesti menjadi y, yang ini mesti jadi x. Jadi dengan kaedah yang perlu dibuat ialah kita move UCS, move endpoint di bahagian sini. Okey, jadi kita dapat kat sini yang ini telah menjadi x dan ini y Jadi kita kena putarkan y kepada garisan ini, yang mana x adalah paksi putarannya. Okey, UCS x adalah 90. Okey, bukan 90, jadi dia adalah negatif 90. UCS x negatif 90. Jadi kita dapat kita punya kedudukan y kat sini, x kat sini. Jadi kita sekarang ready untuk mendimensi yang ini Jadi kita dimensi yang ini dulu. Okey, dimension linear, kita ambil endpoint dekat sini. Okey, kemudian kita ambil endpoint dekat sini. Okey, tarik ke sana. Kemudian yang ini adalah continuous. Jadi kita pergi draw dimension, kita pergi continue. Okey, kita ambil endpoint di bahagian sini. Okey. Okey, kita erase kat sini. Erase dulu yang ini. Dimension linear endpoint dekat bahagian sini. Kemudian endpoint dekat bahagian sini, kita tarik saja. Kemudian yang dalam ini menunjukkan dia adalah continue daripada yang asal tadi. Jadi dimension kita continue. Kemudian kita pergi endpoint dekat bahagian sini. Jadi enter. Jadi untuk kita dimensi keseluruhan ini, okey, kita dimensi yang ini, jadi kita gunakan dimension linear endpoint ke endpoint sini. Okey, tarik keluar sikit. Okey. Jadi yang kita dapat yang tu. Jadi sekarang kita nak dimensi yang dia punya pada bentuk kali ini. Jadi dimension linear endpoint, dimension linear endpoint dan endpoint. Okey. Jadi kita dapat dimension yang ini. Jadi pada kedudukan atau pada satah ini, cuma kita punya
sudut nak 45 kita kena dimension. Jadi kita dimension menggunakan angular. Tunjukkan garisan dan tunjukkan garisan. Dua garisan, kemudian kita akan tarik. Jadi kita dapat yang ini. Jadi sekarang apabila kita nak menulis dekat sini, jadi kita boleh tulis teks dekat sini. Menggunakan yang ini A dan B, kita boleh gunakan teks. Kita boleh gunakan teks A dan B. Sekiranya kita nak menulis, kita menggunakan M-tag. Dia ada D tag, D-tag, M-tag dan teks. Jadi dia ada beberapa perkara. Yang M-tag adalah multi-text, dengan D-tag dynamic text. Jadi kita M-text, kita gunakan M-text. M-text kita letak je kat sini. Jadi first corner kita letak kat sini, second corner kita letak je kat situ. Jadi kita tulis A. Kemudian kita kat sini kita boleh tulis B. Boleh kita copy yang ini, kita move sedikit yang ini supaya dia kelihatan. Jadi kita copy CP yang ini. Kemudian kita boleh bawa dekat bahagian ujung sini. Kemudian kita modify properties, tunjuk yang ini. Yang ini adalah, jadi kita dia punya teks adalah sepatutnya kita tukar jadi B. Yang ini B. Jadi apa lagi yang kita perlu bina? Kita perlu bina dimension yang di sebelah sini. Jadi dimension yang di sebelah sini kita perlu untuk membawa UCS daripada perpenjuru ini ke perpenjuru ini. Jadi kita bawa UCS move endpoint ke bahagian sini. Jadi Y kita jadikan ini Y dan ini X. Jadi kita kena rotate pada paksi X. UCS X 90. UCS X 90. Jadi kat situ kita dapat objek berkenaan dan kita dimensikan objek ini. Dimension kita gunakan ini endpoint dengan endpoint. Jadi kita boleh tarik keluar, kita tarik ke dalam. Kalau boleh kita elakkanlah daripada dimensi di dalam objek, dalam kawasan objek. Jadi di sini kalau kita nak mendimensi yang ini, kita kena letakkan UCS di sini Di sini jadi Y, di sini jadi X. Jadi kita kena bawa UCS move ke endpoint dekat bahagian sini. Jadi kita kena putarkan kita punya X dan Y. Jadi kita putar dulu UCS, kita putarkan pada Z UCS kita pada Z pada 90. UCS pada Z adalah negatif 90. Jadi kita dapat objek berkenaan. Kemudian kita rotate Y ke atas. Jadi UCS pada X 90. Kita dapat yang itu. Dan kemudian kita dimension linear, kita ambil endpoint dekat sini dan endpoint dekat sini. Jadi kita tarik ke bahagian luar. Jadi dekat situ kita telah dimensi. Dan sekarang kita nak dimensi yang bahagian sini, growth to deep. Jadi kita gunakan dimension, kita gunakan multi ladder, kita tunjuk dekat situ dan kita tunjuk dekat bahagian
Okey, kat sini. Jadi kita boleh tulis group ten dips. Okey. Jadi kita dapat gambar yang seperti ini. Okay, jadi yang ini terlampau kecil, jadi kita kena scale. Ya, scale. Okay, jadi kita ambil yang ini, enter. Kita gunakan base point, end point dekat bahagian ini. Okay. Jadi sekarang kita scalekan. Okay, mengikut saiz anak panah tu. Okay. Kemudian kita kena move yang ini. Move, kita ambil dan kita bawa ini ke atas. Tarik. Okay. Sehingga dia menjadi yang ini pergi tarik ke sana. Okay. Okay, jadi kita akan dapat objek yang berkenaan. Okay, sekiranya kita nak tarik yang ini, kita boleh tarik dia ke bahagian bawah di sini lah. Okay, jadi yang itu adalah teks. Jadi teks sebenarnya tidak masuk dalam dimensi dan kita boleh tukar yang kita punya yang ini 1, 2, 3 dan 4. Kalau tadi kita nak kena apa, modify dulu properties, kemudian kita tukar dia punya layer ini kepada layer kosong, ataupun kita layer yang ini kita tukar jadi layer kosong. Jadi dia akan kembali kepada hitam. Okey, jadi kalau you nak buat yang A, B, yang C ni you buat sendiri yang bahagian C ni. Untuk ini menggunakan MTech. Okey, itu saja.